Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, мехкахой. Тахана вай обращение Даудов Мухьаммадага, председатель, нохчийн парламент председатель волчу. Мухьаммад, Ӏа ладийгӀа оха Ӏа еш обращение. Ас последний Ӏа яь йолу обращение, тхо реза долчу обращение хьа. Реза, хьалха ма яй, а шозза кхуза хьалха яй, а. Хьалха яьчу обращенешка реза дацара тхо, хӀунда дацара аьлча, къамел с позиции силы де гӀертара хьа. ХӀинца Ӏа деш дара, хаза къамел да, дика къамел да, бусалба стеган къамел да, вешин къамел да. Ӏа ях, Мухьаммад. Вай вежарий да, вай цхьа Ӏаш да, нохчий нохчийн къам да, гӀалгӀай гӀалгӀайн къам да. ХӀунда аьлча, хӀинцалца, начиная с Хасбулатова, Хасбулатовс а, да, къахетам болу, дукха Абдрахман, Абдрахмановс а, гӀалгӀай къам дац, гӀалгӀай нохчийн тукхам да аьлла къамел дара вай дерриш. Цундуьхьа къамел де, с этой точки зрения къамел де аьтту бац, вӀаштӀехь дац, хӀунда аьлча, шен къам дац, шен тукхам да яхаш, къамел хьадеш нах, со къамел де. Цундуьхьа, Мухьаммад, хьуна, хӀинца Ӏа ях, иза къамел дара, къамел дара, Дела реза хуьлда хьуна къамел. ХӀунда яхар ас? Вежарий да яхар Ӏа вай. Действительно, Ӏа яхачу тайпара, дӀа ца олуш хӀума, гӀалгӀай нохчашка дата дац, хьа ца олуш хӀума нохчий гӀалгӀашка дата дац. Иза долуш да. Оха, бакъдерг аьлча, оха деш долчу къамелашта, я нохчий хӀума ала гӀерта дац тхо. Нохчий ӀатоӀа бен гӀерта дац, тем более. Нохчий гӀалат даккха гӀерта дац. Оха яхар хӀуд, оха тхайн къаман интерес защищать даьтта, защищать деш да, защищать де долуш дӀаху. Иза хадеа, иза этой точки зрения да, оха мел деш долу къамел. Ну, дале деций, тахана укх кхаьчна дера. Вай вӀашагӀкхетта деза яхар, вӀашагӀкхетта деза вай хӀинца. Действительно, пришло это время хотя бы определиться. Дийшан нах а, боккхий нах а, историкаш а, каьхат болх мел лелабеш нах, уьш Ӏахайша-хайша къамел дедда, предварительный къамел аьлла вал унах. Дуьйцуш дара фуд цига вӀашагӀкхийтачу хенахь. Вай дуьйцуш дара, дуьйцуш дезар да. Тахана, Мухьаммад, и ГӀалгӀай республика, Чечено-Ингушская республика создавать дечу хенахь, Наурский, Шелковской, Каргалинский кхо район вайна хьаьна. Иза нохчашна тӀеэцна яц, гӀалгӀашна тӀеэцна яц. Иза нохчашна тӀе, гӀалгӀашна тӀеэцний, для создания рабочих мест, для расселения лиц и создания рабочих мест, для обустройства. Тахана уьш кхоккхий района на территории Чеченской Республики исса. Тахана вай къусара, до сих пор къийсар йийцар я, Сунженский район я. ХӀинца вӀашагӀкхийтачул тӀаьхьа, Мухьаммад, вай юьйцу Сунженский район я, иза горная часть я, Наурский район я, Шелковской район я, Каргалинский район я. ХӀунда аьлча, вежарий санна Ӏахайша бусалба Ӏадалах, Ӏадал бакъонах, Ӏадал законах, бусалба Ӏадалах, шарӀан бакъонах. Ӏахайша одно другому не мешать деш дац, Ӏахайша къосте еза. Къосте еза, тӀаьхьа тӀейогӀучу хенахь къамел де доцуш, исподлобья вайл бӀаьрахьежа доцуш. Да хьалкхуьжа йогӀуш, керта чӀор яхьа, нийса яхьа ас, хӀунда аьлча, ох яхарий, ож яхарий марке, да хьаэца моттиг яц цхьана кхы. ХӀунда ож цхьаъ дуц, ох кхыдар дуц. Цундуьхьа, чтоб иза хӀуттадоцуш, чтобы обезопасить тӀаьхьа тӀейогӀу тӀаьхьенна, тӀаьхьа тӀейогӀучу хенахь, да, пороховой заряд ваккха, мина замедленного действия. Действительно, оцу шина къаман юкъе вай йолуш латтар мина, еллар уже мина замедленного действия. Никогда в жизни Ингушетия дӀаяхар лаьтта долу лаьтташ дӀадахара, дӀадаха дале, дӀадан дале, цунна тхо а реза хир дац. Шогара ца догӀу, хьадекхар ши а реза хир дац. Иза хӀуттадоцуш, дехьара сехьа бала волхуш, гори-гори ярка яхаш, багӀаш баршар, цара дог гӀоздоккху доцуш, хьан вӀашагӀкхийтта, Ӏахуш деза, хӀума къосте деза. Тахана, исходя из этого, хьал исходя из этого, къосте дезаш долу хӀума дий вай, къосте езаш долу хӀума. Уьш кхо район я, я Сунженский район я, горной части. Вай дуьйцуш дукха хӀумаш ду вай, дукха хӀумаш ду вай. Дукха хӀуманна са а тухуш, къург берш дегӀ, дукха дегӀат тхо, Мухьаммад. ХӀунда дегӀат тхо? ДегӀат тхо, вайнах вай долун дела. Цхьа мотт бу вай бувцар, цхьа дин ду вай, оле аса Ӏаш бу вай. Иза долун, иза мел хӀума долун дела, гаргалонаш йоккху вайна юкъе, цӀийцал вашал ду вайна юкъе, бусал вашал ду вайна юкъе. Иза мел хӀума долун дела, дегӀат. Делахь, яра дӀаэцначул тӀаьхьа, ахара чу догӀу доцуш, ахара дӀаэцча, ахара догӀу дац, ахара цхьаъ дӀаэцча, кхоъ юха даккхеха, дуккха дӀадала дӀадуьйцу хӀума долуш дехар. 92-м году, Мухьаммад, Пригородный беха-беха беженцаш арабаьлча. Хьачу баха беза Серноводске, хьачу бахийта нах аьлча, нах хьала бахта, Серноводске нах Ӏаш боху боккъал скоротно Ӏаш бахийта аьлча, цхьа саг Ӏаш ваханзар. Иза цхьана сага ваха тӀехьтеха дац шо. Ваха тӀехьтеха дац, ваха яхар вот, тхан хьаькамаш председатель парламента, председатель правительства, глава республикас цкъа ас вопрос айя шуна тӀехьтеха дац, интернете теха дац, телевидение теха дац, тхугара шуна ас хаза дац. А тхуна дукха хаза дац, Мухьаммад. Харцахьа ма кхетаделахь. Ӏоттар е, нохчийн къаман. Нохчийн къам сийсаз даккхий, деза къамел дац хьуна яр. Дац, Мухьаммад. Я къамел даза дад доцуш, деза къамел да хӀанзалера. Аша хьажа бахтача, цхьана саго упрекнуть де дац со. Дукха Абдрахманас Ӏахайна. Тхан нохчий шинцига баьхка бац, тхай цкъа хьажа баьхка бара Сунженский районе. Шинцига баьхкараш сарайшке, курятникашке боху бира ваша. Хьо мичахь бу-м хац суна, курятникашке, сарайшке бахаш Ингушетия баьхна нохчий. Суна аьтту болболчу, аьтту болболчу, дӀанисбан баьхна нохчий байн оцу. А мехаш дахар дий, бежанашка мехаш дахар. Со Сирия хьалха ца хан, в то время республике ахча дӀа а телаш, жильё снимать деш са а ваьлла. Тахана ваха, Мухьаммад. Съёмное жильё йолуш. Хьанна тӀехь тухам бен беза ас. Нохчий тӀехь туха деза ас, дезий? Тахана нохчий мехка тӀом латточу ханна, гӀалгӀай къамо шена могуш долу вашал даьтта. ХӀирашца ас кемнит иккхачу ханна, тхо дуба йиш йолуш ду, Мухьаммад, тахана, 100 автомат оха мехка яма яцара. Хьал 100 автомат яма яцара. Цу ханна, я дуьхьал отта, российский арми тӀехьа йолу латта нах тӀехьа отта, дуьхьал отта, царна дуьхьал отта низ бацара. Я возможность яцара, я средства яцара. Иззал доккха долу пачхьалкхено, тахана, цу ханна, в то время, ЖагӀар президент волчу ханна, Мухьаммад, дикка кхетийла хӀинца яхар, цхьа топ йолу тхуна, цхьа топ. Сан тӀехь тхуна бе валлалц хьуна. Но констатация факта эр валлалц со, дар долчу хила деза, Мухьаммад. Хьал цхьа топ йина яц тхуна. Иза дийца дац, со тӀехь дийца дац, кхин Ӏаьдал ду хьуна аз луцар, Мухьаммад. Нохчий дӀа мел вукху батта шорта ма гой шуна дика. Хьан бехка, оцу бехачу беженцаш, особенно первый тӀом болчу ханна. Иза мел долу хӀумаш, иза мел долу хӀумаш ха а хууш, иза мел долу хӀумаш ло а ловш, хӀума дӀа ца оалаш хӀинца ца дегӀат. По сегодняшний день, Мухьаммад, нохчий мехка беха гӀалгӀай, более 2000 саг бу хьуна, Мухьаммад. Квартираш а, цӀенош а перехватить де, поддельный кехаташ хьаде, судиться деш бохуш. Мухьаммад, аша шуна хов, аша нохчий мехка дийшачу Ӏаламнаха хов, аса бакъдерг аьлча, интернете цкъа а шо цкъа а хьадет. ХӀинца хьоьга яха для обозначения. Но тем не менее, тӀехьабеттамаш да дац оха. ТӀехьабеттамаш да дац. Вежарий долга а хов, цхьаккха сомнение яц. Цигненца тахана латташ йолчу кадыровский командаца, гӀалгӀай къаманца кадыровский команда юкъе проблемаш а латташ йолу я проблемаш а, я хӀинца озвучить де латташ йолу проблемаш. Аша хетаргахьа Дала аьнна дале, иза проблема дӀаяла мегаш а хӀинца. ДӀайоьлли, дӀаягний иза, цу йоьлли хӀун ду вайн, дӀахо ветту бар дедда вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Я тахана обращение, конечно, де хьуна. Мухьаммад деш къамел е. И къамел оха дилли де хьуна. Ир тхошка къамел да. Фактически аьлча, тахана къаман юкъе латташ долу хӀума да. Кху къаман бала болуш, яхь йолуш болчу нахаца де хьуна дагавеана да. Хьажал, вай хӀунда дуьйцу, эггара хьалха де дезар хӀуд, эггара хьалха вай бакъле деза. Иза декхар да вай, бусалба хилара а декхар да вай, вайнах хилара а декхар да вай, эггара хьалха саг бакъле веза. Аса хӀун аьлча, доцу хӀумаш вай дахьа дуьйцур пайдана дац. Цхьа сторона вай бехкейр пайдана дац. Тахана действительно де хьуна, дукха бӀеха харцахь вон къамелаш де хьуна, цигара хьахозаш да, узар Ӏахозаш да. Иза сос де вай деш хӀума дац. Дала хьакъала деш хӀума дац, со бакълу, яхаш бу каждая сторона. Ну, для того, чтобы де хьуна, Иза деш хилча, цунна гӀуллакхах къахьега деза. Хьажал, эггара хьалха, Мухьаммад, вайна хаа дезар хӀуд. Вай къамел дарий, переговораш йирий, иза йинца ерг йоцуш я. Йинца ерг йоцуш я. Ну, эггара хьалха вайна хаа дезар хӀуд. Иза къамел нохчийн къамангара болуш болчу наха Ӏадой, кхечара дой. Иза действительно къамел де безам болуш, бакъдар лаха безам болуш да, иза къамел дац иза. ХӀана аьлча, аз да хӀана. Хьанз даже дий хьуна, дуккхуза а къамел дечу хана, кхечара къамел дечу хана, къамел дедда, Ӏа а ховшарда, шарӀанца дуцарда аьлла олу, цул тӀаьхьа дий хьуна, иза точка тоӀабе хӀама да, российский законах къастаде хӀама да, дуца хӀама дац олу. ТӀаккха мишта кхетаде дезаш да иза, гӀалгӀай къамо мишта кхетаде деза иза? ТӀаккха опять же дий хьуна, дуккхуза хан иза тонна. Хьадула, аз дӀахайтарда шуна, шу бехке долуш долу яхар. ТӀаккха иза нийса къамел мичад, Ӏа дой дац, я аз дой дац, я хьанахчо дой дац. Нагахь санна дий хьуна иза къамел действительно бакъдар лаха безам болуш, нийсдар хьалаха безам болуш, нийсачу хӀуманна тӀехь ота безам болуш дале, иза хадда хила деза. Укх динеш мел долуш дола закон дий хьуна хьадажа дале, укх динеш мел долуш дола закон принять де дале, бакъдолчу хӀуманна тхо кӀелсовцур ду шуна, иза бакъдар тхуна хьахайта аьлла, шуьгара хаа деза тхуна. Цу хӀуманна тӀехь тхо а соцур ду. ТӀаккха цхьаькха да, иза къамел дара. Ӏа яха дий хьуна, да, цхьа Пятигорск даха, цига даха. Бакъдар аьлча, Мухьаммад, вай хӀунда дуьйцу, вай вайнах да, гӀалгӀай, нохчий. Вайн эхь да. Кхечу мехка даха, цига дий хьуна, иза дуьйцу. Вай укх мехка дий хьуна, гӀалгӀай, нохчий мехка дий хьуна, вай хӀунда дуьйцу дий хьуна, любой метте дӀа а даха, ассаламу алейкум аьлла, йист хила йиш йолуш да. Я дий хьуна, иза йист ца хилла кӀел хӀума доккха хӀума далац вайна юкъе. Вайна юкъе къаста дезаш хӀумаш да. Цхьаькха вопрос е, вай хӀун де деза аьлча, ерриг хӀума кегадо йиш яц вай. Къама юкъе латташ йола проблеме, шен къаман юкъе латташ йола отношение же путать де йиш яц. Аз хӀун яхна аьлча, фактически дий хьуна, укх къама, гӀалгӀай, нохчашна юкъе долуш да хӀума, иза тхуна ховш да, и хьуна хов, боккхагӀчарна хов, массанена а. Фактически дий хьуна, большинство вай къама шайла дашаш да, вежаралла леладеш да, леладе долуш да, вай дӀаден дале. А определённая часть наха шайла дий хьуна, дӀа-хьа къамелаш деш ба, цигара дий хьуна хьадеш дола къамелаш дий хьуна, шу тукхум да, шу дий хьуна, шу дий хьуна, иштта дий хьуна, тулдан лелаш нах да, шун истори яц, я цхьа хӀума яц. Шу дий хьуна, кегадан нах да, цига Россияна тӀехь а этта, тхуна предатель лелаш да тхо яхаш, цигара ду къамел хьа. Европе. Дуккхуц ду. Европе бараш ма аз буц-буцац. Из дий хьона, из колбаса и тушёнки бахьан долуш, дий дӀабаха дукха нах ба дий хьона. Валлахи, биллахи, дий хьона, из дагадехьа, хьа дий хьона, из дацар са. Эхь-мотт къонахчо, любой къонахчо эхь-мотт, ши юьхь дуьхьал деддош дола къамел дий хьона, цхьана хьалла, цхьана загранице ахайна дий хьона, особенно ирча къамел дара. Ца догӀуш да, къонахчо догӀуш хилча, ирча къамел, том боца къамел де эхь да, ну, из деш хилча, из мо къамел деш хилча, хӀаьта юьхь дуьхьал ма де йиш йолуш дац из. Уж а дий хьона, укх динеш мел долуш да хӀумаш хьадуьйцуш дий хьона, царна бакъдар аьлча, вайна цара а дувц, царна бибаш дац мичахь дийцча. Вообще, доста къамелаш да, уж дий хьона, особенно цигара хьахозарш, вообще дувца дезаш дац. ТӀаккха аз из хӀана яхар аьлча, вай къамел кхечу мехка даха дувца дезаш хӀума дац вай. Вай дий хьона дувцанца даддоцуш да, хьажал, Мухьаммад. Нагахь санна дий хьона, бакъдар дий хьона, хӀанз из укх къаман тахана латташ йола мнение хьона оха озвучивать дер. Тахана хьоца хьо уполномоченный волуш, комиссия хьалха хьо волуш, хьоца дийца, хьо готов воцуш, 10 шу даьлча кхин дийца, 20 шу даьлча кхин дийца, дувцанца даддоцуш да хьона ер. Хьона хов долуш яхар аз. Ер тахана вай отказ даьдар аьнна, Ӏа отказ даьдар аьнна, о отказ даьдар аьнна, соцур долуш дац, хӀана аьлча, дувцанца даддоцуш да из хӀумаш. ХӀана аьлча, вай бакъдар дувца деза дера. Бакъдар ца дийцича, гӀуллакх хӀума дац цо дӀагӀо. ТӀаккха цигара хьахозуш уж къамелаш да тхуна дий хьона, иштта дий хьона, ирча къамелаш разные, ичкерийцаш дувцуш да, заграницера хьадувцуш да, цигахьара нохчийн мехкара хьадувцуш да. Уза орахьара хьадувцуш тоже дий хьона, шу дий хьона, къам дац дий хьона, шу дий хьона, иштта хьавашакхийта дий хьона, разные къамах хьагӀам дий хьона, нах ба шу дий хьона, непонятный дий хьона, образование шу яхаш. Иза деш, там боцуш къамелаш, укхаза дӀадуц, цигара хьа а дуц. ТӀаккха дий хьуна цигара йоху дий хьуна, ош шайн мел дар дӀадаккха деза, агӀар йоху шайн мел дар, тӀаккха вай фу де деза аьлча. Действительно, нагахь санна там боцуш ду хӀумаш, односторонне ца дохуш. Цигахьара, укхазахьара. ДӀадаха деза, конечно, даха деза. Иза нийса хӀумаш дац, бусалба Ӏадала дац, вайна Ӏадала дац, ца догӀуш хӀумаш да, ирча хӀумаш да, уьш дӀадаха деза. Вайна бакъдерг аьлча, цу къамелаше, цу дахьа дуьтуш ду, цу там боцуш хӀумаше, вай основной проблема тӀера Ӏадоху вай. Основной проблема дий хьуна, умышленно деш дий ховш дац, и основной проблема юьйцург йоцуш. Основной проблема достаточно серьёзная, Мухьаммад. Хьала, тховра дий хьуна, Сараждина аьллера из. Дуккхаза дий хьуна, со сайна чӀогӀа неприятно долуш, не только мне дий хьуна, къамел неприятно долуш, озвучивать деш, ши район шоана подарить де, 80 тысяч гектаров дий хьуна, шоана подарить де, даха тхо. Из нийса къамел дац. Цхьаккха тайпара догӀуш къамел дац. ХӀана дац, аз а да. Из къамел хьадеш хилча, основани хила еза из къамел хьаде. Еза. Основани йоаца къамел пайда мишта? Основани из къамел хьаде йоацаш я. ХӀана яц? Хьа цхьа долга да вай, хӀана яц? 1934 году вай вӀашагӀтехад автономная область Чеченские и Ингушские. До 91-го года 57 лет цхьана даьхад вай. Вай цхьана даьхачул тӀехьагӀа. Цхьана даьхачул тӀехьагӀа. Из период чакхъяьнначул тӀехьагӀа вайна юкъе къоастадаь цхьа хӀама дац. Цхьа хӀама дац вай юкъе къоастадаь. Единственное дий хьона, хьалла дий хьона, всю жизнь казарме лелийна хьавена де, ер малув ер ва дий хьона, Дудаев ве, укхазахь дий хьона, казарме хинна дий хьона, Аушев Руслане дий хьона, шиъ хьавена, цар шайна подписать даьд. Возможно, дий хьона, диканна яхар шоай Ӏадалах, шоай хьаькъалца даь хургда цар из. Ну, харцахьа даьд. ХӀана аьлча, шин саго къоастамаш ду дий хьона къаман юкъера хӀама. Тем более дий хьона, ер молодой ва, 38 лет даьнна. Вож дий хьона, цигара хьавена ва, Дала хьакхалла вац ца ховш. Цар даьча соглашенех, цу основанех дий хьона, оаха подарить даьд яхар харцахьа къамаьл да. Из дийша йола къамаьл дац. Цхьа хӀама саго подарить даь дац, е нохчаша даь дац, е гӀалгӀаша даь дац. ХӀана даь дац? Вайна юкъера хӀама къоаста ца деш санна хов вайна, из дий хьона подарить даь дий. Возможно, хила тарлу из. А возможно, дий хьона, тха дуккха лаьтташ дий хьона нохчийн мехка диса хила тарлу. ТӀаккха из къоаста ца деш ховргдац. Из цар баь йолаш йола соглашенех бух баь, хӀана аьлча, цар яь соглашенех бух баь, дӀахо вай къамаьл дар категорически харцахьа хӀама да. Более того, я тебе скажу, дий хьона, тахан дийна болаш, къамаьл дӀа а даь, оаха шинне дий хьона, дуккхаза къамаьл даь нах ба, которые говорят о том, что дий хьона, и с 92-м году, 91-м году абсолютно Дудаевс отказаться даь хиннадац от Сунженского и Малгобекского района. Подарить цхьа хӀама яь яц цо. Отказаться даь дац цо. Более того, СирцугӀалта хьалаэна дий хьона администраци Ӏохайра Дудаев вар. Дудаев вар. ТӀаккха из бахьана долаш нах дий хьона вӀашагӀлетчара баьлар. Из вацар цхьа хӀама подарить дийла. ТӀаккха 94-м году дий хьона Зурабов Муса волаш хьалаийта, 94-м году дий хьона Яндарбиев хьалха волаш, Дала гешт долда цох дий хьона, хьалаена цхьаькхаза дий хьона комисси хиннай. Из дий хьона Сунженский район, Малгобекский, Карабулаке, ГӀазико хьалкхаччалц дий хьона, и лаьтташ дий хьона, Чеченский республике хьажда деза яхаш. Подарить даьчул тӀехьа дувцаш къамаьл мича да уьш? Аз ер хӀана дувц аьлча, оаха ер дувц къамаьл хӀана аьлча, вай бакъдар лаха безам болаш вай дале, бакъдар лаха деза вай. Бакъдар иштта да. Яь яц хьона, Мухьаммад, цхьан саго подарить яь яц хьона цхьа хӀама. Е оаха яь яц, е цар яь яц. ДӀахо дий хьона, что получается? Вай дий хьона, для этого дий хьона, из тахка вай Ӏоховш, Ӏохайша, вай къамаьл даьчул тӀехьа дерриг ховш хургда. Бакъдар аьлча, вай в идеале хила езаш йола ситуаци мишта я? Вай ситуаци мишта я аьлча, хӀама къоастадаьчул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, вай паргӀата хила деза, Ӏодаха хила деза, хьалдаха хила деза, хьоашалдаха хила деза. ХӀана аьлча дий хьона, тахан а цхьаккха Дала хьакхалла проблема йоацаш, нохчий гӀалгӀай мехка бах. ГӀалгӀай цига кӀезигагӀа бах, ну, нохчий тахан масса йолча дий хьона меттиг цхьа проблема хинна яц царна укхаза. Е хӀуг яц, алхьамдулиллахӀ. Вай из лерхӀам бе безаш дола хӀамаш да уж, вай бан бац цох лерхӀам, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча дий хьона, тӀаккха вайна юкъе хӀанз а дов дац. Ну, тем не менее дий хьона, вай къоаста ца дой, валлахӀи дий хьона, е эгӀазло дий хьона чу а латтаргма вай. Иштта хӀамаш дӀа-хьа еттаргма вай. ХӀа, дӀавода из, хӀана аьлча вай цу ца деш хилча, зулам хьадаккха безам бола нах дукхагӀа хул. Вай дий хьона хаза къамел дувцира, вайна юкъе проблемаш яц, вай вежарий да яхара, гӀуллакх хӀаллак цо, ма гӀуллакх хӀутту дац цо иштта. ХӀана аьлча вай бакъдар дувца деза эггара хьалха. ТӀаккха дий хьона вай фактически дий хьона с 34-го по 91-й год. Вай а хьайша, иза гӀуллакх къастаде деза. Ӏо ломара вай юьйцуш йоь, иза къастаде еза. По Фортанге дий хьона къастаде еза, Ассиновск хьан тахана дий хьона сложиться де латташ йолу ситуацих, Ассиновский, Серноводский чу а йогӀуш, Фортанге волла, не в горной части дий хьона, укх кӀалхьа Ӏа йогӀуш йолу йоь, полностью и там, у метте волу дий хьона, чу а йогӀуш тахана, доказательстваш йолуш тахана, нохчашкахь шайн доказательстваш ю, гӀалгӀашкахь шайн доказательстваш ю. Для того, чтобы выявить истину, нам надо сесть и вот это всё разобрать. ЙогӀий дий хьона, иза меттиг дий хьона, гӀалгӀаш хьакхача еза. Ца йогӀий дий хьона, ца йогӀуш дий хьона, алхьамдулиллахӀ, хӀана аьлча ший дош лаьтта вегӀар сага дий хьона, Дала дий хьона магаташ дац. Иза юсиг е. ТӀаккха дий хьона кху район е. Иза кху районна 44-м году дий хьона, у Ӏадало дий хьона, хьалха дий хьона, цара беш тийшаш белха дий хьона, иза Пригородный район дӀа а йина, цунца кегаде латтачу хьамах дий хьона, фактически дий хьона, в этих соглашениях, уьш кехаташ хьастараш долуш ду, хьаена иза нах дий хьона, нах успокоить де, расселить де, цига гӀалгӀа вообще Ӏахийна вац. Уьш къастаде деза. ХӀана аьлча дий хьона, уркай Ӏадалах, юридически Ӏадалах, Ӏадатах, бусалба Ӏадатах, масса долчу хьамана цхьана период, цхьана базар я, цхьана гӀуллакх леладе болуш ба нах, а мы дий хьона 34 по 91 году цхьана хинна республике, вай долуш ду хьама а хьайша, масса йолчу понятиях. Иза нагахь санна дий хьона, вай цхьана долчу хана вайх иза хьакхийта яле. Иза хьама вай дий хьона къастаде деза, или екъа еза, или дий хьона йиси къогӀал екъа еза, или пропорционально екъа еза. ТӀаккха иза Ӏахийна къастадеш хов долуш дац. Иза дий хьона хьалха дийца дац уьш хьамаш. Хьалха дийца дац уьш хьамаш. Хьалха дий хьона чу а латташ. Иза дий хьона том ца хеташ. 92-м году тӀом болабанчу хана дий хьона, Ӏо ваха ваха Шаьмин-Юрт кхаччалц Давыденко войскаш Ӏехтачу хана дий хьона, хьаяха узахь дий хьона, вайна юкъе къастаде хьама дац дий хьона, аьнна, бакъдар аьлча, дукха нах лехна бежна бац хьона иза. ВаллахӀи, биллахӀи, вашал чӀогӀа хӀума дара иза. ХӀана аьлча цу метте, любой метте Ӏахадийша йолуш яра иза граница. Ну, хӀинца вай дий хьона, вежарий долун дера, къаста ца деш, мишта хуьлура дий хьона, аьнна, иза боху бепп, ну, къастаде дац, Мухьаммад, цул тӀаьхьа къастаде дац, уза къастаде дац. Цхьацца моменташ я цигача. И тахана къастаде дац. Тахана дий хьона, тахана, хьажал вай дий хьона, иза Ӏоттар е. Я дий хьона, нохчашна Ӏоттар е, аьнна дуьйцуш къамел дац хӀара. ХӀана аьлча вайна хов долуш, вай дувца дезар, вай хов долуш, дуьйцуш къамел дезаш. Хаза къамел дуьйцуш, вай дахьа а ухуш, вежарий де яхаш, вай чемелара гӀуллакх ма чу тӀо. ТӀаккха цу метте дий хьона, дуккха дий хьона хала долуш, Мухьаммад, хала долуш, чу къуллуш, дуккха дагӀа гӀалгӀай къам дий хьона после этих событий. ВаллахӀи, дера дий хьона, иза митинг йолчу хана. Дукха нах дий хьона, я ва Сараждин, со, дукха нах дий хьона, дукха, кхин дий хьона, кхин геттара чӀогӀа дий хьона, нохчашна вон къамел де настроенный нах ма бацара цигача. Вай хӀама дий хьона, нисде гӀерташ ма. ХӀинца дий хьона, мукъа къамел ца дайташ. Фактически несколько саго ма дий хьона, ца ховш аьнна дош ма, нохчийн къамах аьнна дац цигача. Иза Ӏаш детта дий хьона, дувцар, дувцар. Дийца дац цу митинге. Цхьана эпизодный несколько дий хьона, саго я выступление же цигача дий, выступление яйта а яц цигача. Иза харца къамел деш хилча, Ӏа воккхар цигача саг. Иза доцург дувца мегар дац. Аса хӀана аьлча, хьажал, Мухьаммад, вай хӀунда дувций, 92-м году иззал дий хьона, вашал лаьцна дий хьона. О, цу метте Руслан Аушевс дий хьона, чирта Ӏаккхаш метте граница Ӏахадийга йолуш хьан цигача. Ах, мегар дац, аьнна дий хьона, иза боху баа бе. Да, иза дача. 90 дий хьона, уза получилось дий хьона, в 2018 году, ЧӀоркъаьнций дий хьона, ЧӀоркъаьнций хьахвади я дий хьона, Матовников, у динеш ма лугӀуш ва саг дий хьона, хьан орца а ваьккхина. Доза Ӏахваддар, Ӏахваддешал тӀаьхьа дий хьона, хьанца дий хьона, ши, у хьадвала дий хьона, ши мер вари ахьаш дий хьона, уьш къамелаш, уьш къамелаш дий хьона, гӀалгӀай къаман ла хала долуш къамелаш ду. И мо къамелаш мегар дац вайна юкъе. Ош дичи мегар дац, оха дичи мегар дац, харца къамелаш ду уьш. ТӀаккха, хӀана аьлча наха чу доцу иза къамел. Иза дий хьона разный тайпара кхетто уьш къамелаш. Вай хӀуннах дале, вай цхьа саг дий хьона посредник воцуш дий хьона, цхьа саг посредник воцуш, къамел де йиш йолуш, йистхила йиш йолуш ду вай. ХӀуннах дале, в любом составе, в любом составе дий хьона, иза хьама минот хьалха къастадар нийсагӀа ду. Динца дан доцуш ду. Хьажал, Мухьаммад, хӀинца Ӏа яхар хьайн къамел, 70 тысяч гектар тулвар керса, 80 тысяч гектар, что лаьтта шог ду са дехьа тулканза. Ӏа юцара, Слепцовская я Троицкая, Сунжа я Троицкая, Карабулак, кхуьрх тӀехь юцара. Сунжский район Ӏа юцара. Эци? Сунжский, Малгобекский. Сунжский район в революционный период после 17-го года мел гӀалгӀай цӀий Ӏадахийтина тхоьца юрташка. Мел гӀалгӀай бен тхоьца юрташка, юрташ йохучу хана. Просто так сацар бац хьуна казакаш. Юрташ яха а яха, цига казакаш уьш бух бечул тӀаьхьа, гӀалгӀаш лор яй хьуна юрташ тӀаккха. Истори ду аса тахана, генара истори дац аса. Вай тахана доцур кӀедар Ӏаьржа де вай гӀертара, Ӏаьржа кӀеда вай хӀама хӀума дац со. Вай тахана бахаш бу, тахана дуккха боккхий нах бу, вай тахана дийна болуш. А дуккха йоцуш, Мелиев саг ву, цийча ши-кхо саг ваха ву, цийча эсал дехьа ваьлла, шай да, шай Хашиев яр ма фиера, шай кашамашка хьажа дӀабаха, дӀабахта бац цийча. Мукъа къамел, томбос къамел ду саг хьадер. Я шина я, шини, я шина яцци. ХӀанчул де хьатвенча Дала тухур де ду ахи. Дала хьакъ саг ву хӀама дан дац. ДӀадан баба, хӀана аьлча, нах беха-беха юрташ иза. Хашине беха цийча, зангине беха цийча. Цига беха хашине, зангине цхьа саг нохчийн мехкара ваха вац узар. Хьай лом тахана латташ бу. Абсолютно, абсолютно моттигаш тахана вайн даг ма довик хьаница хӀама. Ӏадал дийхача хана, Ӏадал доцча хана, 91 год хан дийца иза, 91 год хан дийца. Ӏогла Ӏусман хьалха волуш. Шийца историкаш болуш. Диша Ӏалам нах болуш шийцане. Цикъе хан нах болуш. Шийцане цикъ ишметташке беха нах болуш, дуба кийча болуш. ШарӀ дан вай аьнна, дагилгица барт бераш Ӏабахаб, ераш Ӏабахча. Ханнар, хьайна хасме яхи, хьуна ца хуй дӀаяхар хьуга. Хьачу вена саго, дийшача Ӏалам саго хьачу вена. ДӀахӀотти хӀуд ду хьуна малу. Яра шарӀан бакъонах гӀалгӀай бакъ ба, ша бакъ да. Ну, тахана Ӏадал ма дий оцу. Ӏадал гар даьккха, тха хӀама дай бакъо яц цо, тхо хӀама дулла дац цо, зенна, шоттиг ца тӀе соцам бе. Цу цӀа бехта ам нах. Цу хана хам гӀалгӀай шарӀан са, шарӀан бакъонах датта кийча де. Аз яхар, крикунаш бий да Европе бахарш. Ша шарӀе догӀа дац, ша бакъдар дийжа дац, я царга яхар аз да. 91-м, 92-м году дизар тхо бакъдар не то, что тахана. Масхан дизар. Руслан Аушев. Бацар Усаган, 92-м году войскаш подтянуть де, под Давыденко лаьттача хана. Войскаш ари яхар, хьалха дери шола Руслан бахьан ари яхар цигир. Циги, цу хана, хӀана аьлча, ай, Русланга яхар цу хана, Руслан, хӀан бу хӀан яхар, сахьти проблема гӀо гевен цо, боккхачара, боккхача наха, дийшача Ӏалам наха вай, гӀалгӀай къаман дика болуш къонахаш, стом бац вайна. Уьш вай вежарий ба, цига хьаьта чигӀертараш, тӀом бен чигӀертараш ба нах ба, цига чигӀертар эскар да. Вай дожда къуса яц санца нис баьхаб арен, соцам бир. Горгорцк базу ши юциг юцац. ХӀанз Ӏамий яхий, 98-м году, 99-м году, да, 2008-м году, 2009 году мо цузун. Закон принять даьд. Шестой каза ош принять даьд, пятый каза гӀалгӀаш принять даьд. Закон. Ош принять даьд закон. ГӀалгӀаш через 10 дней, через 10 дней после вас принять ду, Мухьаммад, закон. Цига чик изиг бакъле вецо. Через 10 дней после вас. По вашим точкам, точно так же, ош принять даьд по этим точкам, за границу признать даьд, принять даьд, тӀаккха марка через 10 дней ма оттала дац закон, а? За территории тхьовр ден сахьа, Ингушетия обслужить, даже гӀалгӀай обслужить лаьтта территория. Единственное, цхьа момент мицич. 80 каком-то году для создания Ачхой-Мартановского лесничества с территории-то лес передать, да. Не землю передали, а передали лес. Для создания Сунженского, Ачхой-Мартановского лесничества. Ас худду вас дуцар. Салтахьа, заповедник Эрзия, заповедник Эрзия. Далан, иш хӀамаш ца дуцар гӀоле, гӀоле хӀани, хӀани ялча, дӀаялча гӀу вал. С точки зрения, Мухьаммад, силой къамел контрпродуктивно да. Вайна юкъе тем более да. ВорхӀе дехана де цӀахь, низ хьабеча, цхьа хӀама хьадайта мегар дац гӀалгӀашка. Цхьа хӀама. Хьаде моттиг яц. Шад Шамал муьйна ю укхаза кхаьчча. Шамална тӀаьхьа бен баьхкарш малаш хӀума гой шун. Иза Шамал, иза данан сан даттийж да, с точки позиции силы къамел дар гӀалгӀашца царна. Я шоца де дац, я ваша тхоца де дац. ДегӀаташ дайта дац, Мухьаммад. ХӀана аьлча, вайна юкъе ца товжа долу хӀама дий, вайна юкъе отта доцуш да, вайна юкъе Ӏадуш доцуш да хӀама, данан сан дӀадаккха деза. Вай дӀатахкачул тӀаьхьа, хьуна гунахьара бараш, нахе довжа да вай, дуккха бовжа нах ба цу юкъе, цхьацца гӀуллакхаш хӀамаш леладен нах ба. Я хало, шоана тӀекхачачу хана, ГӀалгӀай къам юстаден дегӀа дац, хьалха дегӀа дац, тӀаккха дегӀа дац. ГӀалгӀай къам дийна долчу хана дагӀа дац, хӀана аьлча, хьаде кӀал латташ, доккха хӀамаш, дика хӀамаш дийци, но тем не менее, кӀал вуса саг, ГӀалгӀайчу куьг кховдор махке, хӀамаш хитта дац, хӀамаш къийса дац. Цундела, Мухьаммад, я мархий бутт дӀаболта бу вай, я мархий бутт дӀабелча, ша кийча долчу хана тхо кийча ду шуна. ВӀашагӀкхийтта Ӏаха ду шуна. Вай основная комиссия яхна Ӏаховш лара, вай разъяснить де дезаш дукха хӀамаш да, дӀа-хьа дуста дезаш дукха хӀамаш да, дагадала дезаш дукха хӀамаш да, лишнам дӀадаккха дезаш дукха хӀамаш да. Основная комиссия яхаш Ӏаха лаьа. Направление аьлла вал, обсуждать де вопросы, уточнить де дезаш на этой комиссии. Мала лаьтта, мичахьара да футбол. ХӀана аьлча, хӀанз санна при сегодняшних наших подходах вай дуца Ӏаховший. Вайна кӀира тоъа дац, бутт тоъа бац. Ну, кӀира даккха деза, кӀира доккха ду, бутт баккха беза, бутт боккха бу. Цигден ца Пятигорский ахи, Москве ахи, ах деза дац вай. Ас после мархаш дӀадеанчул тӀаьхьа, Мухьаммад. Хьо хьан ваха укхаза? О, принять ве гуха. Принять ве везаш тайпара. Хьешта эша везаш тайпара. Ӏахайша къамел дадда вай. Ӏа яхий, хьан тӀехь лорца вай? Хорошо, тхо Ӏад вадакх Ӏа яхача. Цхьа проблема яц. Ӏахайша, у йикъера хӀамаш вай, йикъера, дӀасхьа етташ хӀамаш вай, дӀасадохий цкъа. Цхьа комиссия ха еза, цхьа кхам къоста деза тӀаккха. Ца хӀаман. ЦӀех ца хӀама ад дара аз, Мухьаммад. Цхьа дегӀар дар дара аз шуьга хӀинца. Мухьа деза, анда со Мусас балтараш. Ну, эндали, эндечи, Мухьаммад. Тахана гӀали Грозне цхьа постовой работник милиции вуш, шалашо ранить деш. ТӀавахачу, Тимурзне, шин замсаго, шин кӀенко. 18 лет де, шин кӀенко. Цхьа у, цхьа лазабеш, шо жуьйта цигич. ХӀунда дале, Мухьаммад, молла дале, хан бен хӀама дара ас, дукха нах уза бо баьб, хьачи гӀуз бо баьб, кӀалачар бо баьб. Ас доллучу хӀамана, ас доллучу хӀамана, хули къурд дехаш, са а детташ. Дахма доцуш муш дегӀат, дегӀат шуна тхо. Тахана, кӀезиг! ГӀуллакх ас децо аз, Мухьаммад. Илисхайра хьажа доккхуш ду ша. Илисхайра хьажа къамел да яхаш. Хьадеш тахана дийшачу Ӏаламнаха, боккхачу наха хьадуьйцуш ду. Бераш, деций ков ма къувсалаш, дакхаца яхь ма лацалаш яхаш. Ца дакхаца со яхь лаца дохкуш. Мархий бутт бу вайн, ясха а ю вайн. Шоашта мел баккха. Ас карадолчуьнга хьадала карадар тахана Рамзан ма вий. Цуьнан ши дош аьнчал, цу дош аьнчал тӀе хьадан денна ас. Ас нах дӀабохкийта. Дукха нах цуьнан да, цуьнан нана, цуьнан йиша халча этта бу. Цхьаккха тайпара тхуна дезаш хьахана хӀума дац, цара денна дезаш хьахана хӀума дац ас. Ас къинтӀера бегӀа де хӀума дац ас. Никогда в жизни цара дайтар дац ас. Лерг цара ас кхийтталаре. Ас дехар ду шуьга. Бакъдерг аьлча хьуна, Азам Саражника аьлла дара хьуна, цу хьадеш, даташ хӀу дара хьо аса яьнна, хӀана аьлча дагадолуш, дагадолу де хьуна, Саражнина а долу, валлахӀи, мехкан дукха наха а долу, цу денна а долу дага. Цара де долуш долу хӀума де хьуна, кхо де хьуна, аса бакъ дежий де хьуна, аса дежий де хьуна. Къамел дац аса. Тахана уже хаддар хам ден дидал геш ду царел, бенчарел, басарел. Тахана мархий бутт бу вайн де хьуна. Аса вайн юкъе де хьуна, суна тешаме де хьуна, ховш дара тахана гӀалгӀай мехкан аса нийса долуш, суна хетта аса де хьуна. ГӀалгӀай мехка, Дала ма нийса долу ду, иза нохчий мехка, гӀалгӀай мехка, иза мо ду хӀама. Иза вопрос закрыть де дуккха хӀугера аьлла хета суна. ЧӀогӀа бакъ дара дий хьуна, ши низ дӀакхоччуш дий хьуна, цига дий хьуна, ош дий хьуна, вопрос решить де дий хьуна, дакъий дӀа а дан, дӀадохкур ма Дала хьакхала, цо хӀама дац дий хьуна, маслахьата тӀаьхьа хӀуттура ас. Иза дачи дий хьуна, чӀогӀа нийса хӀама дара ас. ТӀаккха вай дий хьуна, вай хӀинца ца дуьйцуш къамелах, бакъдерг аьлча дий хьуна, нохчашка а, гӀалгӀашка а, иза яздечу нахага а, укхаза бахачаьрга а, заграницей бахачаьрга а, боккъал дий хьуна, дехар дара тхан, ма язде. Боккъала том боцу къамелаш ма язде. Нийса доцу къамелаш ма язде. Мархи бетта ма язде. Мархи бутт дӀабаьлча ма язде. ХӀунда аьлча, вайна дага а догӀуш дий хьуна, иза период дий хьуна, цу де 18-й год дий хьуна, хьатӀаотталц вайна юкъе цхьаккха хан хӀама дац иза. Цхьаккха дий хьуна, иза хан хӀама дац, иштта бегаш бура гӀалгӀай, иштта бий, вайна, нохчий иштта бий. Бегаш тама, абсолютно дий хьуна, вайна юкъе хан хӀамаш дац уьш. Боккъала дий хьуна, кхечу къамашна хьаьжча чӀогӀа ирча къамелаш да, иштта дий хьуна, эсала да, ирча да. Кхечу къамашка хьан аьлча дий хьуна, любой дий хьуна, юкъе вайн мостагӀа ма ца хиларх. Хьан веха саг дий хьуна, арахь нийсончул тӀаьхьа дий хьуна, ерриг дӀа а хӀума левжа хӀама дӀа а яьлла, иза яш, кхечу къаман сагаца хӀама тосдолча, никогда в жизни дий хьуна, и гӀалгӀа а гӀург вац, и нохчи а гӀург вац, юсур вен да. Из тысячи цхьаъ гӀург вац да. Эггара дий хьуна, у тахана дий хьуна, вай луьтуш болу бан, эггара вайн гӀорбаьнна нах чу бан, нах халачи а, и тома дий хьуна, хӀунда аьлча вай крови ма дий иза хӀама. ТӀаккха эсала ду вайна иза дий хьуна, мегар дац вайна иза, цхьаккха дечи а. Вай хӀун а ду ца дий хьуна, вай цхьа простой оьцуш, чӀогӀа гарло ю вайна юкъе йоьллур. КӀезиг иза хӀама ларда деза вай. Вайца лерхӀам беш хуьлий, вай лерхӀам беш, къатаьӀде ца гӀерташ. ТӀаккха дий хьуна, иза дӀачӀогӀдан дӀагӀодда, боккъала ши Дела пайхамар ду ши дий хьуна, ма леладелаш иза дий хьуна, ма етталаш, дӀачхьаьш ма етталаш, беха къамелаш ма делаш, ирча къамелаш ма делаш. Везан Дела дий хьуна, вайна а, нохчийн мехка а, гӀалгӀайн мехка а, хьаькъал дӀакхоьчуш болчу наха, кара болчу наха, везан Дела дий хьуна, Дала ницкъ лолба дий хьуна, вайна юкъе латташ долчу хӀаман тӀехь, вайна юкъе латташ йолчу цхьацца йолу разногласие дӀаяккха а, вай ши къаман дезачу тайпара, ши къаман том болчу тайпара, и гӀуллакх дӀадерзаде а, цу лаьттанца дара а, юкъе латта хӀама а, дӀахо а дий хьуна, хьалха санна дий хьуна, вайца лерхӀам, шайн совместно вай лерхӀам болуш, дӀадаха Дала ницкъ лолба вайна, АллахӀа ницкъ лолба вайна дий хьуна, иза дара-кх сан дий хьуна ала. Хьажа, завершающая дара ас. Вайна юкъе мел долу хӀама, хӀунда вайна юкъе хӀама дале, у Дела лаьтта. Вайца вай мотт кхета безий, вай Ӏадаташ долужий, у Дела лаьтта кхин цкъа а хӀама дац. Хьан аьлча, вайн ближе болчу кхин нах у Дела лаьтта бац шуна. Эрсий дакъаза олуш, ома лекъаза олуш, а куда ты денешься с подводной лодки, аьлча? А куда мы денемся? Ваха моттиг яц вай кхин. Дера яц, кхуза даха, Европе, дӀа даха, вай Ӏа ца ховшийна яц, мохк бута-бута. ХӀана аьлча, вайна юкъе кхин саг хургвац, кхин саг вахаргвац. АлхьамдулиллахӀ, вай бусалба ду, вай нах ду, нохчий бу, гӀалгӀай ду, кхин вайн Дала иза дика ма даьдий вайн. О дуьнен тӀе эггара кхуза бу, эггара дика мохк ма бий вайн Дала. Дала шайн цу хӀуманна хьурмат деш, мархий бутт бар. Решающая, да вай байначарна Дала къинхетам бойла, Дала геч дойла, везан Дела. Ирза янна мотт Дала декъала йойла цара. Ассаламу алайкум, мехкой.